Кунахши болсын, сіз жаңалықлай қарайсыз. Бұсы атқа қабартымалқарын жашауында болған бір қауым ғаналы ішбілі, сізінмен жаңы Разлан Мариям Шағырей әттемі. Кичейм орта бизнес біле күрешкерленер кереклері қоруланырға керекті. Кремльді қырал басшы Владимир Путин кичейм орта бизнесіні айнатуыны сорулары жаңылы қырал советіні жейлуын өттіргенді. Аңа қабартымалқарыны басшысы Юрий Коков қатышқанды. Бек мағаналы соруылансаңда, кичей бизнеске бұрылған қырал болушылықны налоклайым права жаңылы сорулабыла ішілерге керегін контроль органы өттірген проверкаланы үсінденді барғанды сөз. Крал, башка-башка дарыжалы власть органы, бизнес біле күрешерге сүйгерлен саны өсерче, алы оңа құрарға керектілі дегенді президент. Бүгілікті адамлаға еркелік беріп, кеслеріне кралға да файда түшірге болушыруға, себеплік етерге да борчылу бұз. Предприниматель енді қайсы құлықтан келерлі проверка етерге ішіме деп сақлап тұруға уғай, кесіні ішін тыңылы бардырға керекті деп та қошқанды Путин. Юрий Коков қырал басшы белгелеген сорулан өсі біле республикада қалыны үсінден де ойымын айтқанды, қабартымал қарда еке енші экономика зона құралады, турист рекреация, ем промышленность производства ызда. Алабылы ішлерік инвесторлаға да льгота қалда күрешерче оң берілікті. Қабартымал қарыны басшысы, гитше, ем орта бизнес біле күрешкеліні, еркеліклерін қоруларға, законға тишілікті ішлегелеге, не жанблада болушылық берерге, алаға, чырмау, етмезге, да керегіні үсінден ойымын айтқанды. Крал правительствоның басшысы Дмитрий Медведев инженер усталықлыға үренгелен санын көп етерге керегіні үсінден бегімге қол салғанды. Бұ сағатта машина строительні ем кралыны қорулау кереклерін жарыштырған промышленность бөлімлерінде бейік дәржелі специалистілі аздала. Ол сорулабла байламлы правительство орта ем бейік білімлі усталаны қазырлауыны 5 жылы крал планын қабыл еткенді. Россияны промышленность тем сату алу министерствасында химия, фармацевтика, медицина промышленность бөлімледі. Тыш қыраладан келтірілген продукцияны кесімізді чығарылан продукция бұл алшындыруыны үсі біле апылаланы белгелегенділі. Ол планға көре Россияде рентген аппаратураны бұ сағаттан әсе аслам чығарыча ызла құраллықтыла. Тыш қыраладан ала техника жаланда 12% кедері алыр ұмытылудыла енді. Бұйылға дәрі импорт аслам еді. Еске салай, маскеде Севкаф рентген Д федерал мағаналы тізмеге кергенді. Бұсаттан да медицинада кереклен жарыштырубла байламы ұлы проектінің жашауда бардырға қазырлана тұрадыла. Ана сорада тыш қыраладан келтірілген томографланы, электрокардиографланы санды азет еріктілі. 2020 жылға оборудованиядан башқа керекленді аз келтірге дейділі башқа қыраладан. Көп дарманы да қыралда чығарып башылы арықтыла. Білім беру бөлімінде тентуіле бардырған Рособрнадзор құлық үсібіздегі жылда бітеулі қырал экзамен егені өттірубіле байламлы рейтинг жарыштырлықты. Регионлаға бұл сынауыны қалай құрап өттіргелеріне баға бітшер үшін жарыштырладылы бұ рейтингілі қар экзамені сұру ол тізмен жаңыртылып алчыла көп кемчіліклебілі ішілегеледі ачықланырықтылы. Қабарты Малқар Қырал университетте бейік технологиялы проектілерден біріні үсінден айтқандылам. Аны перспектива тентулебілі күрешкен фонд Нойым университетінің композит әм нанокомпозит материалабыла күрешкен әлімі арасы құрағандылам. Бұ проектте белгеленге көремінді жарыштырылған полимеріне қорулау промышленности қайырланырға болықты. Бұ әлімі ішіні университетінің оқучылары химия әлімі ұланы доктора Светлан Хашированы басшылығында бардырадыла. Перспектива тентулені фондыны келечілері бұл лабораторияны кереклерін жаңыртырға болушы рұқтыла, проектіні қыралыны білім беру әмелімі министерствасында қабыл еткенділі. Бұлай лабораториялар Россияны 26 регионында бардыла проектіні 3 жылыны ішінде толысулай тамамлап пошар ұмытлудылан. Арджылада инфарктылабыла, инсультылабыла ұрғалансан көптен көп бола барғаны бітеу дүниада да жарсыттады. Қыралда бұ сорулан мағанасы саусызлансанды үскені біле байламлы Россияде жүрек әм қан тамырлы аурулабыла күрешіні жылы өтеді. Түнейін әлчіктеді ол башламчылыққа қошылдула, хорламны ескермесіні алында ол ішке жоралап, чын артерек чікледі салдыла. Жүрек әм қан тамырлан аурулары бұл күрешіні жылын, ачарға республика далғадан қазырланғандыла, саулық тенткен мобильні арала, шахар арада, дубкимек районында да ішілегенділі түніне, инфаркт, инсульт, саусызлан саны күнен
күнге көп болу барған сайын еске алсаға проблема бек ұлуды. Жамуатны есін бұрмай жарарық түйілді деп черткенді правительствоны басшысыны орын басары Саулық сақлау министр Ирма Шетова. Былтыр қабартымал қарда қан тамырлан ауруларына баққан регионал ара ашылғанда бұ ішке себеплік еткенді. Анда бейік технологиялы қайырланғаларын себебінен көп сәусізға болшық бері оңтап қандылан. Олимпиал чемпион Мұрат Карданова кесіні үлгісінде саулықлы жашау бардырған адам жашауын жарық, жетішімлі етерге болшығанды айтып, жилғалабла гимнастика еткенді. Түбеші үні ақырындауы жилғала хорламна ескермесінің қатында қызыл чынар терекчікле салдыла. Земский доктор программы қабартымалқарыны әлерін медицина болушылық бажалчытуын соруларына 10 ұлтабарға себепілік етеді. 2013 жылдан бері аны бардырмай тұрған әділі, бұлтыра биағы жаңыдан программада белгіленген тамамлап башылағандыла. Зоск Эмпрахладна райолада 14 үшер, Бақсан Лескен Черек райолада 11 үшер жаш специалист кейш бергенділі. Ұлы ата жүртұрышының ветераны Султан Бетрозов участка врачқа кесіні бір жуық адамына чақ қарайды. Олан үйіне терк-теркелерге түшеді. 96 жылық ветеранның жарсулары аз түйілділі. Хатуэ елде бірнінші жылдан бері болмағанды участка врач. Мадизан Кайцукова нәлчіктейке ішке жүріп, үйіріне сәбелеріне де бек әзаманы қалып, ішлерге түшкен еді. Земский доктор программаның үсінде интернетте оқып, сонра бейір келіп ішлерге келгенін бек түзен оға санағанын айтады. Нәлчіктен Ара район байница қар күннен Альбина Бачканавады жүрейді. Эндокринолог білімен біле олда программа қатшырға разылығын білдірген еді. Емді бек разыма ол оның еткеніме дейді. Лескен район программада белгіленген жашауда бардыруда алчыладан береді. Былтыр 10 специалист келгенде анхайырны район араға. Ел амбулаториялаға да 2014-де Саулық сақлау министерства 87 специалист бекелішімлеге қол салғандыла. Елде 5 жыл ішлегелеге қар біріне 1,5 миллион сом ақча берілгенді. Қабартымал қарда қаған ақ сәби өлгені біле байламлы ұғаловны іш ашылғанды. Өлген сәбичкінің әлчікте Суворов атлы орамда темір жолды ересінде тапқандыла. Бұ терен тазалай тұрған ішчіле керкіпчік біле бірге алайда қаған ақ сәбиіні болғанын білмей, ала от салғандыла. Низам сақлаушылай тенті үшіле бардырып ашықлағаларына көре, сәбичік больницада тумағанды экспертиза етіле тұрадып сағатта. Үсібіздегі айны 12-сіне белгілі болуқты ол саулай, оғасы өліпмін туған еді. Аңа көре следствияны андан ар бардырлықтыла. Пұсатта сәбиіні анасын ізлей тұрадыла, бұл бұшылы ішіле байламлы көрген, не да білген адамлаға пұсағатта. Көрген телефоны лабла сөйлесіп білдіру етігіз деп тілейділі. Бүгін әрттелікте сағат 10-нан башылап, 2-гедері Ақсу әлде ғаз болуқ түйілді. Ол әсеплеуші амалланы ремонтубла байламлады деп білдіреділі Газпром распределенен ачық компанияда. Әмді Ақсу чулаға ремонт ішіле бардырылған заманда ғазны ашымағыз, әм қайырланмағыз деп тілейділі. Сағат 2-ден сора әліні ғаз бұла жалчытып башыларықтыла. Бізні жерлі 4 көжев кесе ауырлықларында дүнияда бек жетішімлі 10 спортшылан қауымына кергенділі. Билал Махов, Мурадин Кушхов, Мусукалан Исмаил, М. Анзор Уришев, Тертусюда, Олтиз Медедли. Бізні бері бізге белінген заман бошалады. Тамлағы күні жаңылықларды 11 сағат 40 минутта сақлайма. Қуанчы бұл түбешейік.